Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты дӕр ацыд фарӕстӕм майы бӕрӕгбонимӕ баст мадзал. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой хӕсты тематикӕйыл номыртӕ. Кафыдысты, зарыдысты, равдыстой театралон скъуыддзӕгтӕ. Кадджын уавӕры раныхас кодтой университеты ректор Охъуаты Алан ӕмӕ ахуыргӕнӕндоны президент Мӕхӕмӕтты Ахуырбег. Фӕнысан кодтой, ацы тыхст рӕстӕджы бӕстӕйы сӕрвӕлтау чи бацарӕфтыд, уыдоны хъуыды кӕнын кӕй у алкӕй хӕс дӕр. Кӕронбӕттӕны дидинджытӕ сӕвӕрдтой, Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты чи фӕмард, уыцы студентты номыл цыртдзӕвӕны раз. Университет принял активное участие и в первые дни войны студенты и преподаватели ушли на фронт. Они ушли сдавать свой главный экзамен. Мы несем ответственность за сохранение исторической памяти о тех событиях, о тех годах нашей жизни, когда огромное количество наших соотечественников, нашего народа отдали свою жизнь за то, чтобы сегодня мы имели возможность жить, развиваться и чтобы у нас было мирное небо над головой.